bisi thangai bisi phirogui phaio bisi kwtal phaio obo haino ma lokhi jotoni nogono phainani nango kha haina hai bisi burum burum no obo haike puja khlaiui jotono hokan godong khlaiui sakni je musumani duai haike khulumlaio obo haino sak kwthar bai tui kwthar bai khlaiui obo haino bono mombati dubati khlaiui jotono khabai khubai khulumlaio obo haino ma lokhi phainani bagui jotono hokan godong khlaiui jotono hatibo jaglaya borok ma lokhi no pailakha obo haino oktumao saimaka Champoknogor hatiwo belai kheno borok bangkha tini ma lokhi no pailaimani sewui naitongdi Chinikham News Kapang selege kakir baikha Kapang selege kakir baikha Mokol muktiran kha Mokol